Tabi peninga selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke ngalih hari tu nyadi endang baka ke ngelama tu aku datai merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke baru udah dipun ka aku ba channel tu kemari nyadi taja pan cherita tu baru aku arap kita teperindang ga ngena cherita ke dipilih aku tu laban mayuh cherita ke diberi orang tang aku ke ngenatai ke sekali tu. Enda ulih nitihka peminta bala ke ngirumka iya laban da bacha-bacha aku mimit-mimit ni jalai iya ke betul ba ati aku ngam ba aku nya da kenatai aku dulu. Nyadi minta ampun meh ngagai bala ke bukai ke bisi ngirumka cherita iya ke empai ulih da kenatai ka aku nyadi. Besabar laban aku enda sigi tetap ka ngenatai ke nya. Tang enti kita ka cherita kita dek kenatai ka enggau jampat aku semina ulih ngenatai ka ba Panggau pengingat din laban iya ke enda tau enda deka datai ke tumu enggau lengkas sigi din magang ku engkah dipelaba ke ambih cherita unggal gani nya ila cherita kita ke bukai nya meh deka natai ka aku din. Nyadi ditu cherita ke sigi lama udah bisi disetuk aku nya kebuah. Baka kelaun natai ke cerita ke diberi kita laban asa asai ke aku ni ke patut ditu ni ke patut ba panggau pengingat. Uhh nyadi peninga au ngambi ke kitai terus beperindang ngena cerita ke baru udah da pilih aku ditu. Aku ka nampung ke kita cerita tinggi. Ba tusun kedua. Nyadi tusun kesatu cherita tu dileka ka aku naka sida ke ba rumah belalang dia kenu ko cherita laban keleman ke dikumbai sida udah mati. Bala enggau sida bebasa ke laban keleman tu anak tuai rumah sida iya deh anak belalang enggau santi. Nyadi dipebasa ke amat pemati nya sebuti ke enda dulit. Enda dulit kah pemati sida tu ke mati beketu deh tang taja baka nya sida endang sigi bebasa enda ragak. Nadai macham main asal meh ke selalu de baka kelia kadang-kadang nemu bepantun melanai nimang orang ti diri deruai kaki kebak kebak gali deruai tu nadai bebasa ke pemati iya enda ngereja utai nya. Nyadi sekali tu kenu ko cherita pama diri tudah tuai rumah belalang nya suba. Enti meda orang ke dikerindu ke iya pansut deruai enda nemu enda ngangau ke orang iya. Taja pia tu kira tau dikumbai bujang berani sida ke dia. Laban sigi amat berani ke tu kering tegal nya kebuah iya megai pun adat. Peda kita iya megai adat enda bechiping anak iya ngereja penyalah. Enti utai nya patut dibunuh ku iya, bunuh meh nya. Ya. Nyadi sekali tu maya ke pansut deruai kenu ko kadang-kadang duduk ba penyurai, nemu utai ke penyurai kita. Duduk iya dia tak betungkat dagu. Tama iya ke ruai kenu ko cherita nyandih ba ruai dia Nadai balik kiba kanan enda merening kulu kili. Tuai rumah belalang tu. Laban anak ke engka ka siko nya aja. Enda gia sayau ke nya lalu asuh iya bunuh suba. Nyadi pia mega maya ke mandi kai. Enti suba mandi kai kenu ko cherita. Kerah-kerah iya becherita enggau orang dedai din. Au madah ke orang ke ba rumah nya. Kadang-kadang ngasuh orang ngatung utai sebelah nya. Ni utai ke enggai dipeda iya batu ke besai-besai asuh pindah ke orang nya. Enti nya alah orang tang enti enda alah orang. Kati ko enggau meh. Dia batu nya. Ha manchal diri iya tu suba. Enti meda utai ke kena orang ke bebasu ke dia deh tak detukal kin kitu laban iya ketegal. Nyadi dasuh iya bala sida serumah ne bisi ulih bisi enda meh. Tang enti ka nundi orang iya empu minah nya tegal diri tuai rumah belalang. Nyadi sekali tu nyelai tak nurun kai duduk atas batu endur rindu ke bebasu. Lama nuduk kediri dia enda mandi. Kadang-kadang kenu ko pulai enda mandi meh. Udah iya ke duduk dia pulai ke rumah enda mandi. Nanya bini meda enda mandi nadai enda disaut iya nya. Bini enggai ke nanya baru santih nya. Nyadi santih pan tusah mati. Santih tu ukai tusah ati ke keleman mati. Tusah ati keleman nya diau kediri di kampung. Tang iya lalu enda madah ngagai laki iya pengawa ke udah dikereja iya. Enda madah sekali. Au pia mega Ginal nadai tau pecah nya. Ha? Nyo nama deh kira seminggu. Tujuh hari meh. Udah keleman nya ke dibunuh Ginal kenu ko cherita. Tak enda mukai-mukai. Orang ke rumah Remang deh. Rumah Remang tu kenu ko cherita nadai dipadah sida iya tu suba. Maya sida ke ngiga orang ke beleman enggau keleman nya nadai dipadah. Semina rumah rampar nya ke semak dia. Engka nya orang ke bisi ngachau. Tang maya nya suba nadai dipadah. Enda nemu berita sida ke munuh keleman orang rumah Remang tu. Dia meh tuai rumah Remang tak lain endar. Kenu ko cherita bisi mimpi. Nyadi mimpi iya tadi munyi tu. Remang pia deh ko orang laki nya bejako enggau Remang. Kering orang laki nya peda iya gamal ga sigat. Tekenyit Remang laban ke enda ngelala orang ke ngangau ke nya. Uji kitu dulu dek duduk ngerimbai aku ditu. Pia dek ko orang laki nya bejaku enggau Remang. Eh nama nya deh. Pia dek ko Remang bisi utai ka dipadah ku ngagai dek. Pia ko orang laki nya. Aaa sebut dia meh. Pia dek ko Remang. Remang enda entu ka semak nal. Laban iya enda ngelala orang laki nya ka tetakut Remang. Orang nya kering ni temu terangkap kitai deh. Nipu kini. Ngan nyadi enda takut. Nyadi beketo ko Keleman anak tuai rumah belalang. Enti iya beranak ila laki anak iya. Nyadi gaga ke nama tinggi dik madah ngagai tuai rumah belalang. Pia deh ko orang nya bejako enggau Remang tadi. Eh sapa dik tu deh? Nama kemaya anak tuai rumah belalang nya ke ngandung? Pia deh ko. Remang nanya orang laki nya. Nyai nyadi aku tu keling. Nengah dik aku madah ngasuh dik madah ngagai tuai rumah belalang enti keleman nya beranak ila gaga ke nama tinggi anak iya. Pia deh ko Keling nya bejako enggau Remang. Amat nyelai. Nama tanda madah ngagai tuai rumah belalang empu peda kita utai tu. Tau te nengah orang bukai Keling tu ke bejako. Nyadi kenu ko cherita udah Orang nya madah kediri Keling lalu ngasuh iya madah ngagai tuai rumah belalang utai ke disebut iya tadi. Dia Remang lalu Dani. Dani meh Remang nya tadi iya lalu bejako enggau bini iya. Eh. Nayan? Pia deh ko tuai rumah Remang. Tak nyelai mimpi aku. Nemu nya amat nemu nya bula. Tak mimpi dasuh orang madah ke tuai rumah Belalang. Orang nya tak madah ke empu Keling. Tang amat meh gamal nya sigat iya nya kering. Ngumbai diri keling. Tang utai ke disebut iya asai kena pechaya aku. Laban nadai nemu anak tuai rumah belalang ke nama Keleman nya udah belaki. Tang asuh iya madah ke tuai rumah belalang anak nya ila gaga ke nama tinggi. Pia deh ko Remang madah ngagai bini iya Nayan kenu ko nya. Eh sebarang mimpi deh pia deh ko Nayan. Au belaki empai ga anak iya nya. Ati belaki tau enda madah kitai tuai rumah belalang nya. Pia deh ko Nayan ga bejaku enggau laki Remang. Nya meh utai ke dalam mimpi. Legi nyekumbai orang empelah. Iya pama pemangah tuai rumah belalang enti utai nya nadai kitai nyebut utai baka nya. Anak iya empai belaki. Sigi dempa iya aku. Pia deh ko tuai rumah Remang ga madah ngagai bini iya. Nya mede anang kiruh. Pia deh ko Nayan kapa deka kiruh utai baka nya. Enggai ke dek dempa tuai rumah belalang. Dek enda nemu pemangah iya deh. Raja berani baka nya. Enda lah kitai enti dep pedih ati kitai nyebut utai enda menuku utai dibunuh iya. Pia deh ko Nayan bejaku enggau Remang kenu ko iya. Nya meda baka nya. Enda meh. Tuai rumah Remang madah ngagai tuai rumah Belalang utai ke nyadi dalam mimpi iya. Nya tak diau diri meh tuai rumah Remang laban mending ke jaku bini iya Nayan enda dasuh nyebut utai enda menuku baka nya. Amat ga kita enggai meh, takut meh kita pelaba aku. Engka baka Tuai rumah remang tu mah aku ngasai kediri takut aku nyebut ti enda menuku baka nya. Nyadi baka runding aku mah runding tuai rumah remang tu. Nyo nyo bisi meniga malam kenu ko. Enda gia nya mansang ngagai rumah sida belalang kin. Nyadi. Malam ketiga, iya bemimpi betemu baru enggau orang laki ke madah kediri Keling. Enda tau enda madah ngagai tuai rumah belalang anak keleman nya ila gaga ke nama tinggi. Nyadi enda lah kena nyu dua kali madah baru ngagai bini. Eh alai meh deh enti deka. Ka bulih pemedih. Aku tu enda gila enggau dek. Utai ku nya mimpi nya. Pama kitai tinduk nyu mayuh utai dikena mimpi meh kitai. Pia deh ko Nayan kenu ko cherita. Nyadi tuai rumah remang laban ke bisi enda alih penangi ke mimpi deh. Laban pama utai bisi ba mimpi tu kelia mayuh enda orang arap ke mimpi iya. Mayuh enda utai dikenangi ke dek. Iya parlu mupuk. Bejalai ka enggai beberat amat meh pejalai iya nya. Datai ba rumah sida rampal niki iya dia laban ke enggai kediri. Nyadi ba rumah sida nya tadi Taliban aja ke dibai iya. Kenu ko datai ba tuai rumah rumah sida rampal iya lalu ngangau ke orang ke ba rumah nya nanya ke penyadi rumah jadi meh rumah kenu ku orang. Orang ke sigi ngelala iya orang lalu ngangau ke iya niki. Nya nyadi kenu ko iya madah kediri enda lama au niki meh tu tang meh enda lama beguai pejalai kami duai liban tu. Pia deh ko tuai rumah remang eeh nama pejalai seduai dunggal tau beruman nya meh aku tu bisi mimpi nyau menua kali udah mimpi. Depadah ku orang nya tadi, enti keleman nya beranak ila, asuh orang gaga nama tinggi anak iya nya laban ke lelaki. Pia ku orang nya bejaku enggau aku. Nyadi dua kali udah orang nya madah kediri keling. Pia deh ku tuai rumah remang, Apu, gila deh unggal. Pia deh ko tuai rumah rampal, Enti enda salah dinga aku, udah dibunuh sida iya keleman laban ke ngandung ngampang. Nyadi kitai nemu tuai rumah belalang nya laban ke megai pun adat. Nadai ka bechiping laban suba bisi udah nyadi orang ke jadi mali ba sida dia tau ukum bunuh laban iya. Tu enti enda munuh anak iya ngandung ngampang ngudik menua baka nya. Kumbai orang bechiping iya. Nyadi enda ga ku entu nemu enda tang asai ke baka nya cherita debai angin enggau ribut datai ditu. Munyi ke ginal dasuh iya munuh anak iya nya suba. Pia deh ko tuai rumah rampal anang ke dek guai pechaya ke jaku tu laban nadai kami tu datai kin. Maya ke begiga ke orang ke bisi beleman enggau anak suba bisi kami datai. Tang maya sida ka munuh anak nya nadai kami nemu semina ari berita-berita ke dabai angin ke datai kitu. Kitai nemu pandak mulut engkerasak. Panjai mulut kitai bekenya meh utai kebuah ke bisi datai ditu. Tang kami nadai berani ga nuku ke nya kin. Pia deh ko. Tuai rumah rampal nya. Nya mutai ku aku tu kebuah ke enggai kediri. Enti meda bala kitai mayuh, kitai madah ke utai tu engka bisi ngasuh ati iya chelap. Tang enti siku dua engka iya nyu pedih ati nyu dibunuh iya. Ti meda kitai mayuh berunding ke iya. Pia deh ko tuai rumah remang nyadi meda baka nya. Ka enggai tuai rumah remang nyadi minta tulung ukai tuai rumah rampal ka enggai tuai rumah remang minta tulung amat amat laban iya ke dasuh orang laki ke nama Keling. Enda tau enda madah ke nya. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah rampal pan ngemai siko ga. Sida serumah dia. Nyadi iya ngemai Mitun. Kenu ko Mitun nama orang nya. Nyampat sida iya bejalai nuju ngagai tuai rumah belalang kin. Tak nadai entu berumban sida bejalai. Kebuah ke enda berumban, maya ke bejalai kin sida tu berunding bekeni ka ngenataika jaku nya. Ngagai tuai rumah belalang lagi. Laban enti salah jaku deka natai ke tau ngemai sida iya depedih ati ke tuai rumah belalang tu. Aa nya ke kebuah sida nyau berunding bekeni ka ngenatai ke jaku tang berunding bekeni. Nadai meh utai bukai ka disebut. Aa nyadi sida iya lalu enda berasai laban kitai ke berunding enggau ati takut. Enda berasai kitai nyu natai kediri empai amih runding nya dalam pala iya din tang menyudah datai ba rumah belalang. Kenu ko. Nyadi datai sida ba rumah belalang sida Pulau Ngangau. Nyadi maya ke ngangau kenu ku cherita nadai entu munyi orang dia tak sunyi. Sida iya pan meda orang nadai entu munyi niki aja. Uhh niki ke rumah peda bisi meh orang duduk ba ruai diri empu tang meh bela tepelut leka mata meda bisi orang ke datai nadai entu ke merah nanya. Nyadi ka nemu-nemu sida rampal sida mitun tu tadi kada enda amat udah dibunuh anak tuai rumah belalang ke bisi beleman enggau orang tu ke ngandung ampang. Pia ku ati tuai rumah rampal da orang ditu tak sunyi. Pia deh ko. Nyadi maya nya. Kenu ko cherita, nyau basuh asuh, tuai rumah rampal enggau tuai rumah remang. Bejalai dulu nuju ngagai ruai Tuai Rumah Belalang. Betul amat maya nya Tuai Rumah Belalang bisi duduk deruai tang peda sida Tuai Rumah Belalang narit insap iya. Panjai tarit insap iya lama deh. Kesuh ke katap ke sadau kin kenu ko cherita amat terarichit sadau laban asap. Insap tuai rumah belalang tadi. Kati ku enda rari enti nya tebau semakau balat amat nya tarit kesuh ka. Amat tak mesai tunjuk inu kaki gulung deru ukai deruko nya daun gentok nya. Iya ke dinsap iya nya tadi kesuh ka kata serau ke no. Anang umbai bisi nyamuk deh nya baka sepupo nya. Empa pemalat kesuh insap iya. Nyadi. Ka penda tuai rumah remang meh dulu laban tuai rumah rampau tu ukai ngempu pun cherita. Nyadi tuai rumah remang ke bisi mimpi. Ka penda iya bedulu bejalai kenu ko tak datai seduai ba ruai sida empat ba ruai tuai rumah belalang dia sida empat lalu nudok kediri. Lalu nanya tuai rumah belalang bisi mindah sehari tu tadi unggal. Pia deh ko tuai rumah remang ngepun ke jaku iya. Uhh nadai unggal. Tak diau di rumah aja meto ke bepuluh hari tu. Nadai bejalai kin kitu empai entu nyamai. Pia deh ko. Tuai rumah belalang. Nyadi kenu ko cherita meda tak bisi temuai. Laban ginal tu suba endang sigi orang ke betelema tauka besemai amat enggau tuai rumah belalang ga munuh anak suba iya dah suah. Meda temuai bisi sida lalu mansang ngagai ruai tuai rumah belalang enggai ga sida ngelak ka tuai rumah belalang aja nunga temuai deh laban iya ke benung tusah. Mayuh sida ke datai ke iya. Bala sida lumpuh sida impin gira umpang bisi magang orang bujang ke dia. Nya bala sida jabing kenu ko sida udah sida undah. Sida galau ginal nibuh sigi bisi dia datai. Nunga tuai rumah rampal enggau mitun, tuai rumah remang enggau liban. Laban orang nya tak jarang enda datai kia udah nemu berita utai ke nyadi dulu suba. Isa tuai rumah remang tu nadai nemu berita utai ke bekenya. Nyadi orang rumah rampal ke nadai datai. Udah ke nemu berita utai kena manah suba deh. Nyadi tu tak datai. Nyadi meda sida nya datai, tuai rumah belalang tak enda nanya ke pejalai, tak duduk nunga sida punya aja. Seleka tanya orang, seleka ga saut iya. Kenu ko dia ma Ginal lalu bejaku meh unggal. Ka penda aku tu nanya ke pejalai kita laban meda kita tak jarang enda ga datai nyadi dalam ke tarang tu menua tiga tarang tu baru meda kita bisi datai kitu sehari tu nyadi enggai ke kumbai kita bangat jugau ga kami ke menua tu enda nanya ke pejalai kita. Nama batang pejalai kita empat da unggal tak kita empat aja tu peda aku. Pia deh ko Ginal. Ah. Pia deh ko tuai rumah rampal. Beperening-perening sida iya. Sapa ke ka mansut ke jaku dulu. Nyadi kepuas beperening Ndai padah meh pejalai unggal. Pia deka Ginal, nama utai ke malu. Ti bisi utai ke disebut, utai ka dipadah, nadai nya ke malu ke. Pia deka Ginal ga nanya sida empat nya tadi. Nyadi meda baka nya, eh nya deh akih tuai rumah remang. Iya ke bisi utai ka dipadah tai iya. Enggai bejalai kediri enggai enda ngemai aku nyadi aku ngemai unggal mitun tu ngambi ke bisi keraban bisi ke bala pia ko Tulung Rampal awak ke iya ke becherita. Pia deh ko tuai rumah Rampal nya nyadi enda lama udah nya. Pansut. Bini tuai rumah belalang Santih peda tak bisi temuai duduk ba ruai sida iya empat iko deh. Nyadi sida serumah dia pan bisi ga nunga dia iya perlu duduk dia. Mali ga kitai bini tuai rumah enda nunga orang neh. Tunga meh nya. Nyadi baik ke baku sara insap sara pinang meh nya deba antai ke dia. Taja pa ati tusah tang Santih tu. Lain penusah iya, ukai tusah baka belalang. Belalang tu tusah ke anak iya ke udah mati. Santih tu tusah ke anak iya diau di kampung kediri aja. Nya utai ke ditusah ke ati Santih tu. Kenu ko nya. Nyadi ka berat-berat meh tuai rumah remang nyebut. Ka penda bejaku meh laban utai ke patut disebut. Nyadi beketu ku tu unggal aku tu minta ampun sebedau ke bejaku angka jaku aku tu legi bisi enda ngenyamai ke ati kita tauka tak lain asai dinga kita. Minta ampun aku anang ngambi ati ka aku enda madah utai tu enda ulih kena enggai meh aku kitu keterubah iya. Tang nyau dua kali aku tu udah mimpi pia deka tuai rumah remang bepalik pangan diri sida iya. Nama utai ke mimpi iya nya pia deka. Sida ke bukai ndai sebut dia munggal pia deka ginal nama mimpi ti. Laban enti enda disebut dek enda nemu kami. Nadai utai pelalai ke anang malu baik ke manah tau ke jai. Pia deka ginal tuai rumah belalang enda nyau nadai bejako agi tusah ati. Nyadi minta ampun tu laban tu ke batang iya endang da padah aku ngagai unggal tuai rumah belalang. Nyadi mimpi aku tu beketu unggal pia deka tuai rumah remang ngeruntuk. Nyu kedua kali aku tu mimpi nya baru aku tu ngenatai kediri kitu. Nyadi aku tu tak mimpi betemu enggau orang laki. Amat kering gamal iya. Rangkal tubuh gamal ga sigat dipeda aku tak nadai endur mantah pengering orang nya. Ngasuh aku enda tau enda madah ngagai dek unggal. Pia deko tuai rumah remang bejako enggau tuai rumah belalang tadi. Iya nama utai ka suah iya padah kedi nya da unggal pia deka ginal ga ginal nyaut tuai rumah belalang enda nyaut agi nya dungum dungum tudah angka amat tusah ati amat iya baka nya. Kenu ko nya nyadi ka penda nyebut sebut meh tu pia deka tuai rumah remang. Ha? Nyadi tau mekang amat sepai aku. Bedau nyebut tuai rumah remang tadi utai ke nyadi dalam mimpi iya. Peda ku jam nya udah madah ke aku. Umbas deh. Pia ga ku jam ngetu laban disebut deh legi. Nyu kelalu mayuh deh ngelangkah. Pia deh nemu enda jam. Ah ti aku baka jam tu. Lubah agi aku bejalai tang nyadi laban tik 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 ku iya. Dah ka ati ku enggau nadai sigi baka nya kitai ninga cherita asai asai agi ka agi ka belama uhh enda badu kitai nepia kita nyadi peninga uhh meri terima kasih ngagai bala kita ke agi meruan duduk ba ruai aku dia. Nyadi arap kita semampai rindu-rindu belama ninga cherita ke dikenatai ka aku. Au, nya utai ke deka aku deh. Ati kita meruan duduk ba ruai dia. Kati asai cherita ke baru tu tau kena kitai beperindang. Nyadi nya aku nanya kita. Nyadi terima kasih au nya aja ari aku meri selamat gerai, selamat hari Krismas, selamat bejalai ke pengawa ngagai semua kita ke meruan duduk ba ruai baka ke sehari tu.